Ианар 7, ақьырсиан динхаҵара ныҟәызго зегьы рзы аныҳәа ду, Иаса Қьырса иира мш. Аиаша динхаҵараҿы иԥшьоу аныҳәақәа 12 рҟынтә ари амш ихадоу аҭыԥ ааннакылоит. Ианар 6 ауха инаркны, ҳтәыла ауахәамақәа зегьы рҿы иалагоит аныҳәарақәа. Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿы имҩаԥысыз амаҵзура ду ателехәаԥшцәа ирбар рылшон иаха ишиашоу ицоз аефир ала. Аҟәатәи акафедралтә уахәамахь амаҵзура ду иалагаанӡа аныҳәарҭаҿы аизара иалагахьан хыԥхьаӡара рацәала ақьырсиан динхаҵара ныҟәызго ауааԥсыра. Дара рыгәнаҳарақәа рхырхырц, доуҳала рҽыдрыцқьарц, Анцәа илԥха роурц иадыркуан ацәашьқәа, иматанеиуан. Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿы аныҳәара мҩаԥигон Аббасариан. Адунеи зегьы аҿы ақьырсиан динхаҵара ахьышьақәгылоу Иаса Қьырса иира мш иԥшьоу хҭыс ду ҳәа ирыԥхьаӡоит. Есышықәса уи иазку аныҳәара ду иҿыцу лашарак аԥсҭазаараҿы ҳәа иахәаԥшуеит. Аныҳәа аԥылара, агәырӷьара, аразра ацуп. Убри аҟнытә иара иааиаанӡа ақьырсианцәа зегьы акыраамҭа рҽазыҟарҵоит. Дара 40 мшы ачқара иҵан. Аныҳәа аҽны ирылшоит ргәы иааҭаху зегьы агьама рбарц. Анаҩстәи амшқәа рзы Иаса Қьырса аӡиӡаахра амшынӡа иԥшьоу мшқәаны иԥхьаӡоуп. Аҭыԥҳацәа рзы ари иҷыдоу аамҭоуп, ишаԥу еиԥш, арҭ амшқәа рзы ҳаԥхьаҟа рыԥсҭазаара рыцеиҩызшәо еилкааразы иԥшуеит. иахьатәи амш, ари даараӡа еиҳау гәырӷьарас аԥсабараҟны иҟоу иреиҳауп. Избан акәзар, иҳақәиҭу ҳашьа зжәаз иҟоу ҳаб даҳирбоит иԥа ахшаа заҵәык, аб иҟнытә ииз аамҭақәа зегь раԥхьа. Иара иира ҵакыс иамоу ахаҵа игәаԥхара алхуп, аԥҳәыс лгәаԥхара алхуп. Иҳақәиҭу ҳашьа зжәаз иҟоу ҳаб иаҳирбоит иара ҳзишаз, иара иԥсы цқьала ишиуо иҳақәиҭу Иисус Христос Анцәа иԥа. Ари аҵакы аилкаара зегьы излымшаз рацәоуп. Абри аԥааимбарцәа рыла иҳәаз ажәа аиҭагара ианалага, ауаҩы бызшәала еиҭаганы џьоукы еиҭаргоит убас, аԥҳәыс длыхшааит ҳәа. Ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз, лара лыцқьара дзыниози, дзыниа ашьҭахьгьы зыцқьаз даанхоит, убри ала иаҳирбоит ҳазшаз иара инапаҵаҟа ҳшыҟоу, иара ҳшишаз, аԥсабара ахьыӡанаҵаазо. Абри ауп иаҳараӡак аузеишьа ихшыҩ зишьҭша. Абри иара иҳақәиҭу, иҳақәиҭу анаҳҳәо, иҳақәиҭу ҳазшаз иоуп, иара иԥҟарақәа, иара игәаԥхара, иара илԥха зауша зегьы абра игылоу, игыламгьы зегьы ироуа Анцәа иҟаиҵааит. Аԥсынтәыла ахьынӡанаӡааӡо зегьы иҳаланхо, зусҭазаалакгьы зегьы аԥсуа жәлар дара рбызшәала ҳазшаз ириҭаз ажәақәа, Анцәа иажәа, Анцәа иажәа, раԥхьа иҟан ажәа, ажәа Анцәан. Абарҭ рызегьы ажәа, Анцәа иажәа, ажәеи ажәеи реимадара, абри ауп ԥсҭазаарас иҟоу. Ҳара ҳазшази ҳареи аимадара ҳмоур, убасҟан ҳара Анцәа илԥха ҳлаҳауеит. Азҵаара иқәгылоу аҭак аҟаҵара ҳалшо Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа шәиныҳәааит, шәныҳәазааит, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Абри иахьатәи агәырӷьара дуӡӡа иҟоу зегьы иахьа ичмазаҩу, игәаҟуа амҩа иқәу, ибаандаҩу, изусҭазаалакгьы иахьа ҳаицгәырӷьо Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа илԥха зегьы шәоуааит. Иаса Қьырса иира амш аҭынчреи абзиабареи ирымшуп. Ари амш аҽны гәыцқьала уааигәа иҟоу абзиа изеиӷьаушьароуп. Ус ианыҟалахгьы, уаргьы ҩныҵҟала аҭынчра уоуеит. Маҷк иадамхаргьы ҳазшаз уизааигәахоит, аныҳәа иацу адоуҳа уныруеит. Сара зегьы исҭахуп инрыдысныҳәаларц ари амш. Иахьа зегьы аныҳәа дууп. Улеишәа бзиазароуп. Ацәгьақәа ҟаумҵалароуп. Ишәыдысныҳәалоит еиҭа ари амш иааиз. В душе я верю, что Бог есть, Он как бы с каждым из нас. Ну, а вообще пришла как бы поставить свечки, здоровья всем пожелать. У нас близкие дети, матеря, поэтому вот как бы в душе я в это верю. С праздником всем, всех здоровья, всем счастья и всех благ. 40 дней воздерживались. Вот, ну, верим в Бога, поэтому ходим в церковь, молимся. Детей приучаем тоже к этому, к вере. Мы церковь посещаем, в принципе, не только в этот день, но и стараемся в другие церковные праздники тоже ходить. Сейчас попали новогодние каникулы. Мы из Москвы новогодние каникулы проводим здесь с детьми, и поэтому, как бы, находясь здесь, тоже решили не нарушать традиции, а всё-таки сходить в храм, показать детям, как здесь, сколько, как бы, тоже верующих людей. проживает на территории Абхазии. И, конечно, очень порадовались, что так много верующих. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы аҭыԥ змаз ауаҩшьрақәа рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ианвар 6 рзы амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны имҩаԥигеит аоперативтә еилацәажәара. Аоперативтә еилацәажәара далахәын иара убас Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц. Атәыла ахада амчратә усбарҭақәа рҿаԥхьа дҵаны иқәиргылеит иҟалаз ацәгьоурақәа раартреи, иарбанзаалак изинтәым азнеишьақәа раԥырҟәҟәаареи рзы аус нагӡатәқәа рыдыркыларц. Убри инамаданы араионқәеи ақалақьқәа рҿы агәаҭаратә маҵзурақәа русура рӷәӷәоуп. Аԥсны апрокуратура ахада иҟалаз ацәгьоурақәа рзы аусҭҵаара мҩаԥнагоит. Аԥсны Ахада иааиԥмырҟьаӡакәа иҟалаз ауаҩшьрақәа ирыдҳәаланы аинформациа иоуит, дырхылаԥшуеит атәылаҿы акриминогентә ҭагылазаашьа аруадаҩра алмыршаразы имҩаԥырго аусурақәа. Алмас Габуниа адомино асразы Урыстәыла дачемпионхеит. Москва, ианвар 4-и 5-и рзы имҩаԥысуан адомино асразы ачемпионат. Уи иалахәын 64-ҩык аспортсменцәа Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рҟынтә. Ачемпионат ахь ааԥхьара рыман адомино асразы Аԥснытәи афедерациа аҟнытә ааҩык. Афедерациа ахада Беслан Цнариа, Рудольф Лолуа, Ҭемыр Лакрба, Дамеи Ԥкьын, Аслан Бганба, Даур Џьыкарба, Алмас Габуниа. Ҩыџьа аԥсуа спортсменцәа, Алмас Габуниеи Аслан Бганбеи, иааныркылеит аԥхьахәтә ҭыԥқәа. Я могу сказать, что сборная Абхазии выступила достойно. Наша сборная заняла первое и второе место. Первое место занял я, и второе место занял Аслан Бганба. Сам чемпионат проходил в ожесточённой борьбе. Было интересно. Очень много запоминалось разных партий. Мы не впервые участвуем на чемпионате России, но такого результата мы не добивались. Было второе место, но первое место — это впервые. В 17-м году должен состояться чемпионат мира в Кюрасао. Я думаю, что сборная Абхазия поедет, будет представлять свою страну под своим флагом в Кюрасао. Абас иҟан иахьатәи ахҭысқәа. Альбина Жьыԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.